na memória. Thank you.
Olá, tudo bem? Eu sou o Marcos. Eu acabei de começar o concerto tocando Aria della Frescobalda, de Girolamo Frescobaldi. Vou seguir o concerto agora tocando duas peças de Fernando Sor, Estudo em Si Menor e Andante Largo. Hello, I'm Marcos Toscano. I started the concert with Frescobaldi music, Aria della Frescobalda. Now I will continue with one study of Fernando Sor and Andante Largo, Opus 5, number 5.
Bem, vou começar a falar sobre os violões. Eu gostaria de comentar que eu vou falar em espanhol e inglês, porque senão vai ficar muito comprida a live e a ideia é mais apreciar a música do que tanto falar em outros idiomas, né? Eu creio que em espanhol, se eu falo devagar, o público do Brasil pode entender perfeitamente. Bien, esta es una guitarra de José Pernas del año 1851, construida en Granada. Esta es una guitarra que tiene muchas innovaciones, las cuales yo considero muy importantes. Como por ejemplo, la silueta de la caja. Antes de ese periodo, la guitarra tenía la silueta un poquito más corta y un otro diseño. Esta guitarra fue construida, como he dicho, en 1851, y en el año 56, Antonio de Torres, que es considerado el mayor guitarrero, constructor de guitarras del siglo y el más importante, ha construido su guitarra La Leona, que es el canon de la guitarra, ¿no? O sea, todas las guitarras del mundo tienen esa más o menos esa construcción de Torres. Lo interesante de notar es que esa guitarra, construida 5 años antes de La Leona, presenta muchas innovaciones, ¿no? Torres ha estado en Granada como un año o dos y seguramente ha compartido tiempo con Pernas, ha visto sus instrumentos y seguramente ha sido una gran influencia para Antonio de Torres. This is a Pernas guitar built in 851. Pernas was from Granada. This is a very nice instrument, very interesting because was made 5 years before La Leona by Antonio de Torres. Antonio de Torres was the Stradivarius of the guitar, the inventor of the modern guitar. And Antonio de Torres, in the final of the 40s, in the 1840s, he was a time in Granada. So, as many people say that Torres was a student of Pernas, or at least had a great influence. This guitar has many features of La Leona by Torres, and especially was lent to me by Jesus Belido, that offered the guitar to me to make this live concert. Now to continue, I will play music by Arcas, Julian Arcas, El Bolero. Thank you.
Bueno, para seguir ahora voy a tocar de Francisco Tárrega una canción muy conocida llamada Lágrima. Francisco Tárrega fue un gran guitarrista, el mayor guitarrista de España en su momento, y fue muy influenciado por Arcas. En sus escritos dice que ha dicho que ha ido a un concierto de Julián Arcas en su tierra, Castellón, y a partir de ahí ha decidido ser un guitarrista. Entonces la idea es conectar también la historia de la guitarra con la música y el momento. Now I will play by Francisco Tárrega, a variable music, Lágrima. Tárrega was the best guitarist after Arcas in Spain. And my idea is to connect Arcas to Tárrega, because Tárrega, when was child, listened Arcas in his hometown and was very influenced by the art of Arcas. So by Tárrega, Lágrima. Essa parte com a guitarra de José Pernas, eu vou tocar de Enrique Granados, La Maja de Goya. La Maja de Goya é uma música original para o piano e depois uma versão operística de Enrique Granados, e essa transcrição, arreglos de Miguel Llobet, que foi o grande guitarrista espanhol da geração pós-Tárrega e também aluno de Tárrega. Bueno, Miguel Llobet ha explorado muito os recursos da guitarra. Y en esa canción hago el uso del pizzicato, que es abafar las manos y las cuerdas para producir un sonido más grave, ¿no? Lo que quiero decir es que esa guitarra resiste a todos los tipos de intervenciones técnicas de la música ya del inicio del siglo XX y se comporta muy bien para tocar músicas de diferentes periodos, como he tocado desde la Renacencia, pasando por Sor, Arcas, Tárrega y ahora Granados. So to finish, I will play by Granados, La Maja de Goya. La Maja de Goya is music from piano by Granados and opera, and the arrangement was by Miguel Llobet. That was the great guitarist in Catalonia, friend of Granados. Miguel Llobet explored a lot the possibilities of the guitar using the harmonics and pizzicatos. That is when you block your right hand on the string to produce deep sound. I want to say that this guitar is able to play music from the centuries. So this is a beautiful instrument. I want to thank you so much, the owner, Jesús Belino, a great luthier in Granada, friend of mine.
And this is the last music by Berners, with the guitar of Berners. Vamos ajudar essa canção pelo que não vai sair. Um momentito para mirar a afinação da guitarra, um minuto.
ya entramos en el siglo XX con los grandes constructores de Madrid, que han seguido los pasos de Antonio de Torres y, así por decir, también pernas de la evolución de la guitarra. Esa es una guitarra del gran constructor madrileño Domingo Esteso, que trabajó hasta el año 37. Esa guitarra es una guitarra de construcción clásica en pino abeto y palo santo de India y tiene un sonido muy caliente, muy oscuro, muy bonito. This is now we enter in the 20th century. This is a guitar by Domingo Esteso. Domingo Esteso was one of the best makers of guitar in Spain. He was building the guitar in the style of Torres and of course Pernas before. This is a concert guitar in spruce top and rosewood, Indian rosewood. I will play with this instrument Songs Without Words by Mendelssohn. This is my tribute for the victims of COVID-19. Well, to continue now, I will play extra music from the program. Spanish Dance Number 5 by Enrique Granados. Thank you.
Bueno, para seguir el concierto y terminar el concierto, voy a tocar ahora con la guitarra IA, que es la guitarra que hace el cruce de 100 años entre la primera de José Pernas, 1851, hasta esta que fue construida en 1953. Esa guitarra es del constructor madrileño Marcelo Barbero. Marcelo Barbero fue uno de los mayores constructores de guitarra del siglo XX y quizás el más importante de la guitarra flamenca. Esa guitarra es del año 53 y está construida en pinabeto y ciprés. Marcelo Barbero ha construido guitarras entre los años 30, 40 y 50, y los años 50 refleja su mejor época como constructor. Ese instrumento yo considero un instrumento prácticamente perfecto de sonido, es un instrumento muy impresionante, como tiene el balance, la afinación, la mágica que tiene. Y yo voy a tocar de Julian Arcas, Soleá. Now I will finish the concert with the guitar by Marcelo Barbero, built in 953. So with this guitar, I finish the period since the first guitar, 851 by Pernas. Marcelo Barbero was a maker from Madrid, and was the best flamenco builder in the 20th century. Marcelo Barbero built a few guitars, and in the 30s and the 40s and the 50s, guitar from the 50s is the best epoch from Marcelo. So I will play by Julian Arcas, Soleá. Thank you.
gostaria de agradecer a todos pela presença. Muito obrigado. Vou tocar agora a última música. Gostaria de agradecer algumas pessoas antes de terminar. Gostaria de agradecer o Francisco, que está aqui me ajudando. Now, mis agradecimientos. I want to thank you so much, Francisco, the guy that's recording me now. Soraya, Jordi Bai, Soledad Flamenca, Nacho Palmer, that made the advertisements, all my family, the Radio CBN in Brazil, Radio CBN in Brazil, e todas as pessoas que han compartido, todas as pessoas que han compartilhado esse link. Para terminar agora, vou tocar de Isaac Albéniz, Astúrias. Now we will play by Isaac Albéniz, Astúrias. Thank you.
Gostaria de agradecer mais uma vez, vou tocar um bis agora. Eu gostaria que vocês escrevessem dúvidas ou críticas sobre a nossa transmissão. Muitas graças, eu vou tocar agora um encore. Me gostaria muito de compartilhar toda a experiência de vocês sobre a transmissão. Thank you so much, I will play the last piece. I want to share with you, if you can send me the impressions about the concert. I also give you classes. If you want to study guitar, I can give classes. My email is below. Eu também posso dar classes de guitarra, se te interessa. Muchas gracias por la compañía y hasta la próxima. See you next time. Se cuidando. Vou tocar de Dilema do Reis, se ela perguntar, uma valsa. Para cerrar o concerto, vou tocar um encore, uma canção, um vals de Dilema do Reis. Dilema do Reis foi o maior guitarrista popular de Brasil entre os anos 30 e os anos 70. E eu comecei a tocar a guitarra, muita influência de escutar as gravações de Dilema do Reis. Dilema do Reis vai tocar se ela perguntar. Thank you so much. The piece I will play by Guilhermando Reis. Guilhermando Reis was a great master of the guitar in Brazil from the 30s to the 70s. When I was young, I listened a lot to Guilhermando Reis and I started playing classical guitar. Listen to Guilhermando Reis recordings. He left a lot of recordings for us. So by Guilhermando Reis, se ela perguntar.
Graças. Havendo mais de 200 pessoas? Visto 200, não sei o quê. Eu não sei como eu consigo.